Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Hello, my people. Una well done. Una well done. Una welcome back to Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? Hope say everything dey okay. If not so, make we give thanks to God Almighty. You know, once again, this na Edo Tafia Amebo YouTube channel wey dey the station, the new channel wey be say e dey on YouTube, wey dem dey call Edo Tafia Amebo. Na so. So with that being said, make we go to the video of the day. This video wey I wan show now, na from very, very responsible and well-mannered Nigerian girl. I feel say Nigerian young lady. Yeah, because she really come out and to come talk about so many issues wey be say the Nigerian men dey face and the Nigerian women dey face for Western world. You get me? No be say dem dey face am, no be the one wey dem necessarily dey face from the Oyibo dem or from the Oyibo government. No, na the one wey dem dey face within their own selves. Wey be say the men go dey play the women and the women go dey play the men. Depends on the individuals and depends on the circumstance. So na be wetin dey there. Like some men now, like this woman first and foremost, she say some men go just deceive the women, they'll collect their money, collect everything. Once, maybe they go even collect papers from them, like residential permit. Once the woman don born, maybe through there, country like Germany and some other countries, through there, they don give the woman paper. They don give the man paper. Maybe na the woman first get paper before. Then those men go just leave those women because initially they don't love those men. Some other ones wey dey collect money, wey dey collect money from those women, they don't just love them at all. Na just that money they just dey collect, wey dem dey refer to as Gentro boys. You know what I mean? And then the lady just so talk, e pain the lady so much. This young lady wey dey narrate am so, say na, like, she say very huge amount of the children wey dey born today, dem be fatherless. They don't know their papa. Whether I just say fatherless, so almost like that, they don't know their papa. Because they'll say pikin na bastard, pikin na bastard. Na papa na him born am, right? Yeah, na so e still be. So the pikin no know papa, the papa no even know pikin. Papa no care to go look for pikin, and pikin no know papa. So na e just be wetin dey there. So na im make me say, okay, the fatherless. No be say literally say no be papa born dem come this world, but see, their papa no know them, no one care to know them, and they no know their papa. And he say like very huge amount of it. She even say 99%. Okay, maybe say 95% or 90%. You know what I mean? So na that one just still dey there. And about the women side too, you know, you say you see woman now, you go know say, okay, this man don marry, get wife and everything. Because say she just like the man, or they say, okay, this man, or she hear am for rumors, or she just think for herself, say this man carry big cassava, then she'll say she wan sleep with this woman. And she'll say she wan sleep with this man. And if she never sleep with this man finish, her eye no go clear. And no be say her eye go clear, or she no know wetin she dey do. She know wetin she dey do. If she never sleep with this man finish, then she no go rest. Say na some now, many now, women go comot, go dey toast, go dey first talk to man, or dey tell man say na so him love am, and na so him no love am. But some people fit talk, take that one and say na 21st century. But really, morally, it's still not good. Even Oyibo themselves, wey we talk say, okay, some of them no get morals, or they dey live the kind tradition and culture wey be say we no, or some people even dey say Oyibo no get culture. You get me? Okay, some even dey say, okay, they get the way they take dey live. And I mean, even themselves, Oyibo, they no go even first, and most of them, oh, no go even first go talk to man, say na so he like the man, he wan make the man be lover, he wan make the man be friend. At least, they no even dey do that kind thing. I mean, majority of them no dey do am. You get me? So if you go tell that kind thing to some of our women and they say, ah, why you go dey, for example, you go dey tell them, say, okay, why you go dey first dey talk to man, or the even as dem dey talk am for Naija side, say you go dey toast, you go dey toast man. They'll say, ah, na 21st century be this, so this na computer age. Na this our lady wey dey narrate am, na she dey talk now. Say that kind thing no good. Even the man sef, they go invite the man come, na they toast the man, talk the man, na they carry the man out, na they pay for everything. Then na the man go even invite the man come our own house, or they'll go meet the man for his own house. Then the man go sleep with them finish. Then they'll still carry money give the man. You know, so this lady really dey talk so much, like say, and at last last, she come say no. Why she dey talk so? And say she wan born, me, because say make dem no dey spoil Naija name, or make dem no dey just spoil all, make the women no just dey spoil all Naija women name, like say na so all Naija women corrupt or something like that. Say she wan settle down, she be woman wey like family, she wan settle down, she wan get married, and she wan get husband, she wan get children. You know, So that kind of thing. Anyway, sha, make we just go right now. Because if I say make I start to talk, she really talk so much. Una go hear am from her. You get me? So, na be wetin dey. So, make we just go to her and make we see this our sister. She wan start to dey talk. As she really wan start to dey talk, you know, about everything wey be say I don explain. In fact, everything wey I don explain, na just small out of inside. Okay, make we just join her right now. Eh? I thank una so much, and may God continue to bless una. As una dey come this channel, come dey subscribe, come dey follow us, come dey share our videos, and come even dey comment. May God continue to dey bless una once again. Okay, una bye bye. Na make me come and dey talk. I no dey do video, I no be video type, I no wan, but wetin dey vex me, the innocent children, na just dey vex me. As you wey be the man, you wey be the woman, he say when dem born you, as you grow, reach like this, you no know your papa, you no know where you from, you go dey happy? Children dey, some dey this country, their papa dey another country. No be say their papa dey, say na because of maybe one or two things him with the, dem no dey with the mama again, dem don run follow another woman. You go see man, know say woman don born for am o. You don give like two women belle. You go leave single guy wey dey beg you, wey wan marry you, wey wan settle down, you go leave am. Na that one wey about two, three women don born for, na you go wan go follow. You go wan go follow because you no care, you no wan know as the man be, wetin he dey think, whether he dey responsible. You no wan really, really know wetin pursue those two or three. You go go there because you wan test big cucumber. Because na wetin dey kill una, na wetin dey really, really happen to our women. Some ways the man just show them that thing, their head go skip. Big cucumber go to hell because no be that one be the problem. Make una dey think, make una forget all those things. Na fancy dey there. Wetin big one go do, small one go do am. The most important thing na how the man dey romantic, wetin matter for marriage and relationship na love, understanding and respect. And man wey dey shame, because man wey no dey shame no fit respect you. You fit do anything anyhow, you no get your time, you no send you. No be say you go see one craze person, you go say, "Wetin I go do? E dey do me well." Wetin dey do you well? Wetin dey there? Wetin you see there wey you never see before? Wetin dem do now? Una brain e dey nose, suppose dey una head. Make una use una head. Make una no dey let people dey take advantage of. Forget wetin dey there. You understand? Go for love, go for man wey dey respect you, man wey really need you. Try, make una dey respect una self. Abeg, we women, make una no dey toast men again. You go dey toast man, woman go dey, you go dey beg man. You go dey beg man. You go even, abeg, before me know say na man dey toast woman o, but now I come dey see say na women dey toast man. Even man, women dey send man money just because of wetin dey men leg. Ah, our women, I pity una. I pity for una. If una continue like this, una see this country wey we dey, una notice say e go remain like this. E get when e go reach, maybe this country, una see Italy now, una see a lot of country. This country now, they fit decide say they no dey, maybe we no know who wan enter tomorrow. E go say we no dey pay baby money again. Who no work, you no go chop. Who no, na that time una go hear nwe. That time una go hear nwe. Una find men wey ready, no be the ones dem wey no ready, wey be say where dem good na for bed. Only that one. You no get wetin e dey offer una. You dey follow man, you no know whether you dey do hair, you no know whether you dey buy cream, you no know whether you dey wear cloth, you no know about your people for house. You go collect your own, you go still come do you. Only wetin that man get to offer you na just say cucumber. John Thomas, finish, na wetin e get to offer you. That one na life. Na so you wan take live your life? Ah, sorry una. Una suffer long. Una suffer. E tey, e still get long. If una no learn lesson, una no change, dey really go for wetin una want. And the men wey dey take advantage of women, if una no change, old age, e dey come. Una no feel say una go remain young like this forever. When your mama born you, na so you be. Day dey break, you dey old. E get when e go reach, all these children wey you leave for street, you go find their help, you no go see their help. Abeg. And the men dem, when dem go see people wife, na that one I go come later, because a lot dey happen. You go know say your fellow boy dey marry this woman. Some go go, some na their own friend wife. Dem no see single girls again. Na their own friend wife. Una go dey find. Una go dey find woman wey dey with another man. Una go go scatter the marriage, scatter the relationship. Una go, no be say una wan marry the girl, na make una still just sleep with the girl. Una go still leave the girl. E don dey too much. E don too much, because me, I just say make I still talk this thing. Who wan get sense, make get sense. Who no wan learn, na him sabi. I don talk my own. No be must everybody go like wetin I dey talk, but God know say na true I dey talk. Make una lie down, make una think, women and men. Abeg, make we know say anything wey we do now, e dey front, e dey wait for us. We go meet am for front. You understand? And cry wey woman cry, swear for man, e dey affect. But we will not know because na women be born us, na women be the mother. If you do woman bad, woman. So before you go follow woman, if you know say you no want that woman, you leave the woman, no take advantage of the lady. Leave her. Another man poison is another man food. Or who love the woman go come. Who still love you as a man go come. Abeg, I dey beg una, my people. Una dey go for wetin una really want. Abeg. Women, you go penis, you want cucumber, abi wetin dem dey call am, that thing wey dey the man, na food, na im wan put food for your table, abi na im wan take care of you. Eh? I dey see a lot of girls say, "Ah, this guy, no, he get this, so this in team, if I never test am, if I never do this, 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 that, blah, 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 blah." You go go. The one wey dey pain me, as una mumu reach, una no get sense. You go go, you go invite man, or you go go man house with your own money. Man, no be say na your husband we dey talk so, boyfriend go carry your money go. The man go do you finish, you go still bring out money, you go still give the man, you go still buy things, you go still give the man. In the name of wetin? That one no go make the man marry you. E no go make the man love you. At the end of the day, many just wetin say, they go say, e get, in this thing big, e dey do me well. Na that one now una dey look, na im make una dey get problems. So na im make a lot of una, a lot of women dey really, really get problem. Because some go dey go, "Ah, the guy fine, this guy too cute, this guy do this, this guy do this, this guy, he look sweet." I guess I get friends like that. And if they just see guy, they go dey trip for me. I get one girl now, so if she just see guy, she go dey trip. Up till now, she never marry. At the end of the day, she end up giving birth to bastard because she born the boy now. The guy wey she marry, that one don leave and follow another woman. Waka go another country now with another woman. Yeah, because she go for am because of wetin? Some boy no go even talk to una, dem go dey use their mouth. You don ever see where woman wey im head correct dey find man? Na man duty to find woman. We no be oyibo. Make we remember say we be Africa, we be black. Make we dey respect ourselves, we women. Dey put that respect. Wetin, as I get sense, na man dey come for woman. Man wey really, and when the man come, you go observe am. Know whether, ah, this man, okay, I love am, I fit dey. You go read am. If na wetin you want, fine, good and fine. No be say you see man today, today, the next thing before you know, you no know whether na wetin you want or wetin. The next thing, wetin happen? Make una dey calm down. Make una dey use una sense. Make una no dey let person dey manage una. Make una no dey let person dey use una. The thing don dey too much. The children wey dem dey born, dem don born, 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 born. Sotey children don full everywhere. The children wey dey even this country wey I dey so, if dem start to dey count, if dem count 100%, 100, if dem bring out children, 99% no know their papa. 99. Na me dey tell una, 99% no dey, dem no know say na this man born dem. Only wetin dem know na mama. E good? Those children now, tomorrow una go put them for suffer. And una wey be men, make una mind, make una dey very, very careful, because law of karma wey dem dey talk, e go come for una. Because most of una, na most of the men sef dey cause this problem. You go give woman belle, you know say you no like the woman, you give am belle, you waka leave am, you go send. Because penis no be food, e no dey belle full. Our women, make una get sense. Man go come, e go sleep with you, e go do you finish. Na you go still go give am money. Na you go still send transport for am. Imagine woman go dey toast man. Man go dey tell you say e no want you, you go still dey go for am, you go still dey beg am. Some go say, "I no fit leave this guy, I no fit leave am because, ah, that guy, he too carry that thing." For wetin? Some go see man, you don look man, you just see man, you don dey admire man. This guy too fine. This guy, you wan chop fine, my sister? Abi na fine wan take care of you? You forget say as you dey look am so, say e too handsome, e too tall, e too do this. Na so another woman still dey eye am. Make una dey let we women, we no come get respect again. Make una dey try make women dey get respect. The thing don too much. We women, we no come get pride. Men go come feel say all the, abeg o, I dey beg una. If una no really wan marry me, I wan marry, I wan settle down, eh? Abeg. And the worst thing, a lot just dey, their own na to just to dey destroy home. And I still dey tell women wey know say una no wan settle down, una no still want people wey wan settle settle. Una go see couple, see people wey marry, wey dey house, husband and wife go dey together. Una know say this man don get married, don dey married. Na there una go wan chook head. Una no go go find the single guys make una settle with them. Una go wan chook head, una no go stay, una go still scatter the home, una go comot. Una go scatter there, una go comot. All of una one by one, law of karma dey meet una because the thing don too much. Me, I don dey vex. I no dey do social media, but I don see a lot. Una don do, do, do. Sotey we Nigeria, we no come get respect again for this country. We no just get respect. Sotey other countries dem wey no reach us, dem go dey use us dey talk. Dem go say Nigerians, no, Nigeria, Nigerian men. Even una wey be the Nigerian men, una old age, una go suffer. All these children wey una dey born, dey abandon. Children, if dem count 90%, 100% of children, 95, dem no get papa. Dem no know their papa. Na im dey vex me. Children go dey call another man. You see woman, e get pikin. Where the papa? E dey here. The next thing, another man, dem will bring in another man. The man go dey call, the children go dey call the man papa. The useless man, him own children to another man, dey with another man, dey call papa. In short, I no know, I no just know. I no know because una no dey think, una no, and men wey dey deceive women, una go suffer because you go know say this woman, I no like her. Man go come, he go preach all the old sweet word wey he want. Make you forget that woman, he go go. You go see when the woman don born one, born two for her. Some, if he go go because of paper, because he dey find paper. When the woman don born for a woman wey you no want, you wan go because of paper, you go, you collect paper, you go run, you go abandon the woman, abandon the children. Wetin happen? Single children don full everywhere. Single children, innocent children, we just dey suffer dem, dey born children, dey throw away for everywhere. Wetin be that? Wetin dey happen? If say God na man, e reach the way wey we go tell God say that baby industry, if say God, make you just lock am. Any couple wey ready say dem wan born, dem go talk as dem go take train. If dem dey ready, God go look their heart before he go give dem the children. Children no dey know where dem dey go because a lot dey find pikin, dey throw away money, dey go hospital, dem no see pikin. Na people wey be say dem no know the value, dem no know wetin dey. Some women just dey useless their own. Dem feel say maybe na by pikin dem go take stay the country, na by pikin dem go take do this, na by pikin dem go take do this one. Their own, dem go just dey share, dey born anyhow. You go imagine woman go born five children, 10 children. Man never born five, born how many, four, how many, just dey distribute. Man never pay her bride price. Wetin una dey think? Wetin happen? Una no dey think say, ah, oga, go pay my dowry, oga, go know my people, oga, carry drink. Before you even ma born one pikin sef for man, man need to pay your bride price. Me as I dey so, na no be say na man for my place, you born, you no pay man bride price. The man no pay your bride price. No be that man get that pikin. The pikin na your papa pikin. Wetin dey worry men? Wetin dey worry our women? Make una dey use una brain. Abeg, I dey beg una because I dey vex. The thing don tire me, na im make me come out. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.